Tuni Topa kammal tawh tha i lak khop ding Lai Siangtho, Peter masa a lian 5 a neu 7. Peter masa a lian 5 a neu 7. Na lunghihmawhna khempeuh ama tungah ap in, bang hang hiam cih leh amah in hong kem ahih man hi. Na lunghihmawhna khempeuh ama tungah ap in, bang hang hiam cih leh aman hong kem ahi hi. Topa kammal tungtawnin ah Zomi bup Topan thupha hong pia ta hen. Na zingvai ding na ngaihsut ciangin lemden khol lo kha ding hi. Na lamet bangin hong pai den khol lo kha ding hi. Na deih bang, na lamet, na geel bangah hong pai kei leh Topa nang deih bangin piang zaw hen cin ap pah lianin sawtvei diah ken. Sawtvei na diah leh na diah tan veivei nang lunggim ding hi. Na ap phetin ah Topan tavuan la pah ahih manin, na ap theih nak leh na ap phet a kipan nang pen zang pah lian ding, na van hong zang pah ding hi. Tua hi Mate a lian 11 a neu 28, 29 ah, van gekpua a gim mi aw, ka kiangah hong pai ta un. Na van uh hong suan un, ken hong puaksak ding hing, a cih ngeungeuna. Topa na i van gek i lunghihmawhna teng khempeuh suan pahpah leng hong dawn pahpah a, i sot phetin hong dawn pah a, i sot zahzah hong puaksakin, hong puaksak zahzah ei pen a zang hi pah lian zen ih manin ah, van gik en i puak teta, i puak zawh lo a, i tukpih hoihpih a, i lungkhampih a, i lungtang nat lawh a, i hehna, i khasiatna, i thangpaihna, i lungkhamna tengin hong vukcip sangin hong dawn nuam, haksa a sa het lo. A hoih lo nangawn a hoih a hong lepsak, a sia nangawn a pha hong heisak kik nuam Jesu ap tawntung in. Na zin na thu hong mang den khol lo kha dingin Topa ap in. Na pasal na lametna hong bang loin zong na khasiat hong suak kha ding a, lamet lo pipin zong tai gamgam kha ding hi. Topa ap in, Topa nong puahsak ding hi. Na tate na deih hong bang den lo ding hi. Topa ap in, aman hong hilhsak ding a, lam hong lahsak ding hi. Na nasepna, na nasep puten na lamet lopi in hong hap kha ding, hong tai kha ding hi. Topa ap in, aman na pu lian penpen, na za lian penpen, na tungsiah lian penpen sangin zong amah lian zaw ahih manin aw nem aw khum tawh hong hilhsak ding a, nang a dingin maipha hong tangsak ding hi. Na lungkhamna kici khempeuh ap in a cih tak ciangin, nat le sat i neih le zong i nat i sat teng ap ding hi. Sum le pai giautauna haksatna i neih le zong tua teng khempeuh ap ding hi. Mailam i kalsuan ding zahzah i kalsuanna bangbang, hun sau gelna, hun tom gelna a veka i ap ding banah, tuni hih laitaka Topa kammal in a cih phat diak, a cih nop diak kammal pen nisim, naisim, minit sim a i lungsim sungah i puakkhak zelzel, i puakkhak zelzel, van gik a kici lunghihmawhna, ngaihsut bangah hong tangpai lohna teng khempeuh Pasian ap ding tua mahmah thupi pen hi. Kei zong kei nuntakna ah ka ap zawh hun om, ka ap zawh loh hun zong om in, ka ap zawh loh zahzah kei a gim, ka ap zawh zahzah kei a tawldam hing. Tuni Topa na a kammal i simna tungtawnin mikim thupha hong pia henla, hamsatna tuak lo kuamah om lo kha ding hi hang. Bang hang hiam cih leh tapidaw taktak hi leh i galpa dawimangpa hin hong ne nuamin hong zongzong in ah, lungkham nading, singim nading a tuamtuam hong bawl tawmtawm ding ahih manin, sawtvei pua mahmah kenla Topa ap pahpah in. Na ap masaksak aman tavuan la hi. Lai Siangtho sungah Topa kammal in, na luzang vua samzang phazah nangawn a thei khin Topa hi a, khat nangawn ama theih loin na luzang panun kia lo hi a cih bangin, a neng a si-in, a neng a tawngin, a vek khuatangin tavuan hong laksak nuam Jesu kiangah na lungkhamna teng, na lunghihmawh ap tawntungin na zang tawntung ding hi. Topan mikim thupha hong pia ta hen.